Kalau pakai baju jarang dikancing. Ku berani hari lagi pusing lantaran mikirin bini yang kagak bisa kencing. Baik, nih hari sebelum jemput kawan, gerakin tangan apa jadi hu? Belibis mandi sepanjang kali, warung bingung gedong sawangan. Belibis mandi sepanjang kali, hati bingung bagai layangan nona, hati bingung bagai layangan, sedih menangis setiap hari. Jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, matanya jeli mana orangnya. Udah malam ngap ya. Baik, nih hari samper dia punya kawan. Iya, saya yang disebut si Rawing. Ingatan si Rawing sebelum tunggu kedatangan kawan, kira pendapat apa lagunya? Rame-rame mau turun mandi, berapa enak di kampung orang, tidaklah sama kampung sendiri. Saya tarik putus talinya saya tarik putus talinya, saya cari baik hatinya. Jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, mata jeli amna orangnya. Gini-gini gua kawan lu. Ya. Lantaran beras di rumah gua habis. Jadi begini. Beras di rumah habis, rokok kagak punya. Udah kagak makan 3 hari. Betul. Gua nggak bisa mutusin. Ya. Karena ada lebih tua dari gua. Yang mana? Si Gondrong. Iya. Oh begitu. Kapan waktu kita berangkat? Ini hari lu tinggalin rumah tangga gua, kita berangkat ke rumah tangga si Gondrong. Baik, kalau begitu. Jangan ngeliatin gua lu. Pelatat, pelotot, pelatat, pelotot. Udah kenyang tidur. Lu kira gua pacar lu. Ya! Gondrong sebutannya 12 tahun pegang pasar Basmol. Apa lu kata? Amat orang mana? Menjadi seorang preman pasar enteng, enteng berat, entengnya kalau lagi bulanan. Beratnya kalau lagi ada razia, itu yang saya takutin. Baik, sebelum datang kawan-kawan yang mau gerakin pendapat, apa jadinya? Ikan di jala tengah muara, anak ikan beranak ikan, ikan di jala tengah muara. Saya cari mencari makan nona, saya lagi mencari makan, makan dicari jual suara. Teluk Betung di Tanjung Karang nona, cari untung di kampung orang. Ngap. Habis tidur keluar bukan mencanangis. Baik, rasanya cukup, tidak ada yang kurang. Tunggu di dalam, siapa yang datang? Bang, udah jauh jalan-jalan. Udah sampai. Abang kemereh. Lu gedor. Ya. Itu dia keluar lu pukul. Abang tenang-tenang aja, biar saya ngurus. Ayo. Bang, keluar lu. Coba lu yang nyamper. Wah, ya. Minggir. Tuh. Sehat abang? Sehat. Gimana kabar? Lah kabar gue sehat setan. Nah, kalau jelek jangan lagu-laguan dah. Begini abang, saya ke rumah Bang Rawi. Bet. Betul. Ntar bet dulu baru tul. Dikarenakan rumah beras habis. Bego. Tolong. Beras habis ngadu ke gua. Lu ngadu ke Bang Jaki. Sama Pak Joko. Lu ngadu ke sono. Telepon. Pak Yusra. Ini begini. Kedatangan lu memang lagi gua tunggu. Maksud dan tujuan yang gua belum tahu. Maksud dan tujuan saya kemarin Ya. pengen menanyakan satu persatuan kita. Oh, jadi lu pengen menanyakan satu persatuan yang disebut babi berconge. Ini begini. Ya namanya kita bertiga seorang jiwa preman. Sekarang kita nggak usah palak-palak yang dagang. Lu tahu sendiri. Lagi banyak razia. Betul. Apa salahnya? Lu berdua mau gua ajak rumahnya Juragan Sarmadi. Datang ke tanahnya nih. Di sana ada pohon pisang kelapa. Ya kan? Kita petik kelapanya, pisangnya kita petik, kita jualin. Ya. Berhubung banyak yang pesta, apa salahnya tawarin? Ayo sekarang, gak usah lama di rumah tangga gua. Berangkat. Boy, saya iringin, saya punya kawan-kawan. Yang disebut Ceceng muda asal Kemandoran. Rais bekerja jadi centeng Juragan Rismadi. Enteng-enteng berat. Enteng terima gaji berat kalau lagi ketemu rampok. Rais sebelum tengok punya pekerjaan. Kir pendapat apa jadinya? Capek. Buset, orang juga. Baik nih Adi, tengok punya pekerjaan. Kepiting mencapit kerang, ambil padi di dalam gua. Pasang kuping biar terang nih si Sarmadi jago tua. Mengingat si Sarmadi, tempo dulu di masa lalunya seorang buas, begal, rampok, bunuh, perkosa, itu Sarmadi punya buatan. Ah, ini hari berhubung Sarmadi sudah mempunyai keluarga, punya istri dan anak, merasa cukup. Kehidupan Sarmadi punya kawasan dimanapun berada. Dari daerah Rawabelong sampai daerah Bauk Tanjung Kait, itu kekuasaan terkenal, kekuasaan Sarmadi. Dari kampung ke kampung, dari kebun kelapa, kebun pisang, empang, itu punya kekuasaan Sarmadi. Ah, ini satu pikiran dua ingatan. Mengingat Sarmadi mempunyai keluarga, ini harimau damai sama bini dan juga anak. Sarboah, bini saya Sarboah namanya. Nih Sarboah nih, ini boleh perebut. Punya bini kayak gini juga. Sarboah. Iya papi, apaan sih? Waduh. Orang Betawi panggil papi. Orang lagi masak, ceplok telur juga di belakang. Ceplok telur apa? Entuh ceplok telurnya buat saya, cangkang telurnya buat papi gitu maksudnya. Jangan memanggil papi, malu didengar orang itu. Habis apaan dong? Kan kita biasa, kan kita udah jadi orang kaya, Bi. Gimana sih? Iya. Saya ngerti. Tapi kalau ngambil papi nanti kalau dia lagi di kamar. Oh gitu. Panggil abang aja. Panggil abang aja. Ngomong-ngomong si Sarmin mana si Sarmin? Anak kita. Iya. Laduh, anak kita. Entuh dia papi, ya Allah. Anak semata wayang. Anak kita dari tadi di belakang tuh lagi itu apa? Ini oli bolu tuh, minumin oli bolu di belakang. Min, tong, buru. Ya Allah, nih ngapain? Jangan di belakang mulu, ntar cepet tua. Coba kasih mic. Ini Sarmin, sengaja bapak panggil ibu kamu dan juga Sarmin. Iya. Bapak mau tanya satu antara dua, selama hidup tinggal bersama bapak sebagai anak, apa kekurangannya? Bilang terus terang kepada Bapak. Cukup sih Pak. Kalau soal kehidupan saya emang benar-benar diinin Pak. Cuman ya saya namanya di rumah-rumah mulu. Bosan. Bosan Pak. Ya. Sekarang saya mau tanya itu Sarmoah. Bini. Iya. Bini. Iya, abang saya. Selama tinggal berumah tangga bersama abang, bagaimana keadaan cukup ataupun kurang, terus terang kepada abang biar abang tanggung jawab sebagai kepala keluarga. Cukup, semua cukup, nasi cukup, beras cukup, sembako cukup, kurang satu. Anak kita kurang ganteng. Jangan begitu. Ini pemberian dari yang kuasa. Terima. Abang, kita dulu ngidamnya apaan sih bang? Perasaan gue ngidamnya enak aja dah bang. Begini waktu bikinnya lampunya dimatiin mulu. Jangan cerita itu, malu. Ngomong-ngomong mana keamanan? Nih keamanan lagi nih. Udah 2 minggu belum datang-datang. Nah, tuh di mana Saya tuh? pengen tahu laporannya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, waduh, panjang tenggorokannya. Baru diomongin. Kasih mic-nya dua-dua nggak ada kantungannya. Ribet jadinya. Centeng. Ya juragan. Janji 1 minggu sampai sekarang merasa 2 minggu ini baru datang dari rumah tangga saya. Ada apa? Jadi gini juragan. Saya 2 minggu, 1 minggu saya. Iya, janji 1 minggu katanya mau cuti banyak kondangan. Banyak kondangan juragan. Di kampung-kampung banyak kondangan. Makanya saya cuti lebih dari 1 minggu juragan. Jadi sampai 2 minggu baru bisa hadir. Baru bisa hadir juragan. Nggak ada yang kondangan lagi? Nggak ada juragan kalau nih. Saya takut namanya saya punya pekerjaan juragan. Iya. Saya takut punya pekerjaan. Saya datangin rumah juragan. Itu jelas. Sebagai pekerjaan pengawas ataupun keamanan di kawasan saya itu tanggung jawab Pak Centeng. Udah tanggung jawab saya juragan. Enteng beratnya resiko ada di tangan Pak Centeng. Benar juragan. Kalau Pak Centeng kagak masuk-masuk berarti kagak saya gaji. Saya kagak bayar. Nah ini hari. Karena waktu sudah lama Pak Centeng 2 minggu lamanya tidak mengelengok kawasan saya antara empang, antara sawah, antara kebun pisang dan kebun kelapa. Tuh juragan. Tengokin, andai kata ada yang tua-tua, suruh tukang kelapa, tukang naik kelapa, yang biasa metik kelapa, suruh petik. Soalnya suruh petik, juragan. Ini kan zaman orang hajatan, banyak butuh kelapa. Betul. Sama kebun pisang, pisang yang tua-tua, pisang muli, pisang Ambon, pisang Bugis, semuanya yang udah matang ataupun yang udah setengah tua, apa tuh ambilin? Diambilin juragan. Iya, nanti kalau ada pemborong yang mau beli silahkan pilih, mau pisang Ambon, mau pisang muli. Soalnya banyak yang pesta, banyak hajatan butuh pisang. Betul juragan, berarti ini hari saya lihat tosung namanya pisang. Betul. Dan pohon-pohonan juragan. Soalnya udah 2 minggu nggak lihat-lihat. Iya betul juragan, saya 2 minggu nggak ngeliat iya. Pohon juragan nama pisang juragan. Ini hari. Hah? Ada apa? Saya kan di rumah mulu. Iya. Apa salahnya saya ikut sama? Oh. Oh iseng. Kasih dia pengen jalan-jalan, pengen main katanya ke kebun. Oh berarti anak juragan pengen ikut. Jangan main cewek di sono, jangan main cewek kampung. Takutnya di jalanan kan di kampungan banyak janda. Berarti ini juragan anak juragan mau ikut ajak, langsung. Dia pengen main. Baik ajak. Kalau itu, ini hari kita langsung tengokin punya pohonan pisang. Ayo, juragan. Silakan. Iya bapak tunggu di rumah. Ya hati-hati Pak Centeng. Siap, juragan. Siap. Juragan. Ah, mama, kita kan tinggal berdua. Iya, nggak ada orang. Ayo kita ke dalam dulu yuk. Keluar aja. Nanti kita sambung langsung. Hei anak-anak, ayo lambat laun kita berjalan, kita temuin lahannya Sarmadi. sayang. Tidak sama kuda yang belang. Kalau sayang satulah dua. Kalau satulah dua, saya bilang si kuda lari. Hai, layang-layang, aduh sayang. Layang-layang, terbang melayang. Jiwa manis jatuh di kursi. Kalau jatuh di kursi, aduh sayang, digambar wayang. Hai, siapa bilang, aduh sayang. Siapa bilang tidak disayang. Siang malam di kampung orang. Kalau siang dan malam, siang dan malam di kampung orang. Kalau ada sumur di ladang, aduh sayang. Boleh sayang menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, bolehlah sayang, boleh sayang berjumpa lagi. Rawing, lu lihat kan nih pohon kelapa sama pohon pisang? Banyak kan buahnya? Ayo kita petikin. Kagak usah tunggu lama. Gua yang pendek aja. Gua yang pendek aja. Hei! Lu kira gua bangsat kasur? Hai, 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 hai. Jangan berisik lu. Siapa lu bertiga? Hmm? Oh, kalau gue pengen metik pohon kelapa sama pisang harus izin sama bebangusan lu. Siapa lu? Apa lu yang punya lahan nih pohon kelapa sama pisang? Weh, wakil mah kagak usah kali. Yang penting dia si Opik udah tahu. Oh, jadi lu pengen tahu siapa gua? Nama gua si Gondrong. Gondrong. Ini anak gua si Rawi. Apa lu pengen tahu ini wilayah gua? Oh jelas. Apa? Gua belum tahu ini wilayah siapa, yang penting gua ngasih apa banyak gua kutip. Oh begitu rupanya. Lu kalau lu kagak tahu siapa penghuninya, lu nanya dulu dong ke gua. Gua harus nanya sama lu orang. Betul. Oh. Nanya. Lu aja berpikir kagak jelas, lu kagak izin lagi. Panitia minta air aus. Mana? Mana dulu? Yang mana anak juragan Sarmadi? Di perasaan gua mau bininya cantik, Sarmadi ganteng, anaknya kayak ginian. Bang, hah? Tapi lu lihat tuh bajunya mahal, ada gambar Monasnya. Oh, gambar Monas. Tuh bajunya. Iya, gua gak tahu nih. Bukannya mahal, siapa tahu anak Sarmadi ini nakal di sekolahin ada jemuran orang diangkat nih. Nih. Begini Bung. Singkat pembicaraan gua sama lu orang berdua ya. Kalau lu mengaku jadi keamanan, siapa nama lu? Rais. Berapa digaji satu bulan? Ye, soalnya gini, Is. Kalau gua udah tahu gaji lu digaji sebulannya berapa, perbuatan lu yang ngadepin ini bukan manusia sembarangan, harimau dari Roblong sedang merajalela, lu tahu. Maka gua ubrak-abrik pohon kelapa, pohon pisang, juragan Sarmadi, berarti lu keamanannya. Daripada nyawa lu melayang tanpa ketemu dengan anak dan istri lu, lebih baik lu pulang. Ini kalau caranya begini dia nggak mau bisa pulang nih, kita berenam mendingan pulang. Lah dia kagak mau pulang. Ah, usia kecil nantangin berantem. Ini begini dah, lu jangan nyuruh-nyuruhin gua lawan aja lu. Lu kayak cepot lu lawan. Aduh, nih yang jadi pertanyaan gua nih. Sini lu. Taruh sini. Lu kan main lenong dibayar. Ngomong, jangan diem aja. Dia duluan. Siapa? Benar, anak muda benar. Diem lah. Lu mendingan balik dah. Ngapa? Punya bapak lu. Yang mana? Wah. Hey, Ini siapa bilang punya baba lu? Nih boleh gua bawa dari Teluk Naga nih. Gua gonceng-gonceng nih. Buset gua bukan gua sutradara berdua kayak tukang tangkep anjing. Aduh. Ini sebetulnya bukan punya bapak lu, bukan punya juragan lu. Ini punyanya punya RW Atang. Dipindahinlah ke Kembangan, dikuasain sama bapak lu namanya Sarmadi. Berarti tanah ini udah dijual ke juragan Sarmadi itu. Kalau lu mau tahu jangan langsung lu aku aja, lu mah kagak tahu, lu mau ngomong. Nih untung aja nih nyelip satu. Kenapa? Buset, gua digentak-gentak. Sekarang begini aja dah Is. Lebih baik kalau lu betul mempertahankan urusan ini di rumah ataupun di kebun juragan lu. Lu saksiin dah. Siapa yang sakti di sini? Ayo gebrak. Soalnya ini mau berantem terus ini mah. Hei, stop. Waduh, kelapa gua, pisang gua, Pada ambak-ambakan. Nih dia ngaku pun kelapa maupun pisang bagian dia asal besok nggak dibagi dua kok gue ubek-ubek Sermadi nih. Soalnya ngegoncengnya berdua. Ye. Lu naik grab besok naik grab. Jangan ikut. Berisik lagi. Ini pada ngapain lu pada ribut di kebun gua nih? Hah? Dia orang ngerubuhin, dia metik-metik kelapa punya juragan. Siapa? Gua pengen tahu nih, siapa ketuanya nih? Gua. Oh, lu. Coba kemari. Ada apa, Dik? Siapa lu? Nama gua Boneng. Anak daerah Teluk Naga di Bon, daerah Kembangan, suruh ngubek-ngubek di daerah lokasi. Jadi ini pohon pisang sama buah kelapa yang udah pada jatuh, perbuatan lu? Perbuatan gua. Apa no rame-rame? Anak buah lu? Ini ada si Gondrong. Anak buah lu? Iya, anak buah gua semua, teman gua semua. Emang sebenarnya gua mau tanya, kerjaan lu apa emang sebenarnya? Kerjaan gua begal rampok. Selain begal rampok, apapun yang kelihatan di mata gua, mata orang lain, kalau udah kelihatan di gua, walaupun punya orang lain, itu anggap aja punya gua. Oh, jadi ini kebun kelapa segala lu anggap punya lu? Punya gua. Sekalipun pisang juga, buahnya juga punya lu? Punya gua. Ada apa, Di? Bagus, bagus. Sebab apa gua petikin kelapa lu sama pun pisang lu, gua tebangin karena lu nggak pernah ngasih bantuan sama gua, lu tahu. Oh, jadi itu penyebabnya. Kenapa? Gua baru tahu. Kenapa? Ternyata selama ini pekerjaan lu nggak bener. Rampok, begal, bunuh itu perbuatan lu. Kerjaan gua bilang kata lu kagak bener. Kerjaan gua bukannya kagak bener, kerjaan gua bener. Gua orang paling rajin manusia di dunia. Orang kelapanya kagak disuruh petik, gua petikin. Pisangnya kagak disuruh tebangin, gua tebangin. Apakah gua kurang bener jadi orang? Ya. Jadi maksud lu nih pengen milikin kebun kelapa, pengen milikin pohon pisang, kebun pisang. Betul. Taruh perlu empangnya. Baik, kalau emang kemuan lu. Terus terang. Kenapa? Kebun kelapa, empang antara kebun pisang. Memang punya gua. Betul. Tapi gua milikin bukan hasil halal. Tahu? Iya, terus? Sebelum gua menduduki sebagai kepala rumah tangga, gua juga dulunya sama seperti lu. Oh. Begal, rampok, bunuh, perkosa, perbuatan gua. Sehingga gua punya hasil. Nih, kebun kelapa boleh ngerampok di orang Cina. Kebun pisang juga boleh ngerampok di tanah orang Cina. Pokoknya di kawasan yang mana yang kaya-kaya, gua rampok tanahnya, gua rampok duitnya. Iya. Duitnya gua bikin rumah, buat kawin. Kebunnya gua milikin. Oh, berarti bener kata orang tua bilang, Bang. Hukum karma masih berjalan, masih berlaku. Siapapun orang yang berbuat salah, tetap balasannya salah. Siapapun orang yang berbuat baik, pasti dibalasnya dengan kebaikan. Maka dari itu perbuatan lu nggak bisa bilang apa-apa. Kalau gua tentang ataupun gua lawan, gua bisa juga. Bisa gua lawan, gua pertahanin. Betul. Tapi percuma. Karena ini adalah hasil rampokan gua tempo dulu. Iya. Kalau memang lu pengen nguasain kebun pisang antara kebun kelapa, gua minta satu syarat. Kenapa? Mulai hari ini, detik ini, pekerjaan lu yang kemarin-kemarin antara begal ataupun ngerampok di jalanan ataupun di rumah orang kaya ataupun di pasar, iya. Berhenti. Berhenti, maksud lu? Nih, gua kasih kekuasaan lu kebun kelapa, kebun pisang antara empang. Lu urusin. Gua kasih. Tapi Darmadi bagus. Gua mau tanya sama lu. Setelah gua kuasain kebun kelapa ataupun pun pisang semua di wilayah lu. Sekarang apakah ini betul-betul ridho ikhlas? Apakah termasuknya kagak masuk jebakan lu tahu? Gua takutnya selampangnya gua kuasain, berhubung lu udah balik ke masyarakat, gua lagi bekerja berenam, tahu-tahu aparat pihak kepolisian nyergap gua. Enggak bakalan. Kalau gua mau laporin dari tadi antara perbuatan lu yang seperti ini. Karena gua pikir dulu juga masa lalu gua seperti ini. Iya. Tapi karena pengen sadar, gua pengen jalin rumah tangga dan juga keluarga, gua lepasin itu semua. Nah sebaliknya, kalau memang lu pengen jalan yang benar, tidak mau lagi ngerampok ataupun ngebegal ataupun mencuri, lebih baik lu urusin di kebun pisang. Yeah. Lu tani yang benar, kebun kelapa juga lu rawat yang benar. Benar? Karena gua juga nggak memihak ataupun nggak memiliki kekuasaan sendiri. Gua serahin sama lu semua. Betul. Betul. Jabat tangan dulu dong. Nah, selamat sini. Semuanya. Mana si Gondrong? Gondrong. Ayo. Kita ucapin terima kasih sama Mas Ramadi. Gua minta lu jangan ngerampok, jangan begal. Lu urus kebun, lu jadi petani, lu jadi pengurus empang ataupun sawah. Iya. Ya. Sekian, terima kasih.